Bankada Fretilin husu instituisaun relevante atu halo investigasaun ba xave kareta barak ne'ebé lakon iha patrimóniu Estadu. Maibé, Señora Ministra das Finanças, ami hakarak husu diretamente ba ita-boot, ba kazus balu ne'ebé mak ita-boot tenke esklarese iha Diresaun Jerál ida-ne'e. Primeiru, ami simu informasaun barak katak iha kareta barak iha patrimóniu de Estadu ne'ebé mak xave lakon. Kareta sira-ne'e muda hotu ba iha garajen kotuk i nunka iha foti asaun disiplinár ida, halo investigasaun ida kona-ba kareta sira ne'ebé mak xave lakon. Ba ida-ne'e iha mós rejistu ida, kareta Camry ne'ebé mak Señór Primeiru-Ministru uluk iha kuartu governu, kuandu sei lidera iha, se não me engano, kuartu, kintu, ita kuandu akolle CPLP, esforsu ida ke boot ita-nia governu halo maka hola kareta Camry 11. Maibé husi kareta Camry 11 ne'e mós xave lakon, to'o agora investigasaun la iha.